Question number 1 is asking that the value of sine cot inverse x is. So we have to find out the value of sine cot inverse x. Okay, we have a formula that is cot inverse x. We can write it in the form of sine inverse into root over 1 by root over of 1 plus x square. So putting this value here, sine inverse 1 by root over of 1 plus x square. Sine inverse will be cancelled. The value will be 1 divided by root over of 1 plus x square, and the answer is B. Simply we apply the formula of cot inverse x in the sine form. Then we put here sine and sine inverse cancelled. Now the answer is 1 by root over of 1 plus x square. Now coming to the question number 2, that is the value of theta satisfying cos theta plus root 3 sin theta is equal to 2. So we have to find out the value of theta, where cos theta plus root 3 sin theta root 3 sin theta equal to 2. तो हमको थीटा फाइंड आउट करियार अछि. सिंपली राइट हैंड रे हमर 2 अछि, सो डिवाइडिंग 2 in both sides, so we get half cos theta plus root 3 by 2 sin theta equal to 1. We can write as half that हमें हाफ को एमती लिखि परिया sin 30 रो वैल्यू इज हाफ sin 30 into cos theta plus root 3 by 2 को हमें लिखि परिया cos 30 रो वैल्यू होची root 3 by 2, तो cos 30 into sin theta equal to 1 को हमें लिखि परिया sin 90. एमती लिखियार मेन इंटेंशन होची sin a into cos b plus cos a into sin b. It is the formula of sin a plus b simply. So sin a is here 30 and b is theta and sin 90. Now we can cancel sin and sin from both sides. Now theta equal to 90 minus 30 degree, it is 60 degree. It is very easy. So option B is the correct answer. Now coming to the question number 3. Question number 3 is asking that the smallest value of n for which the equation is given 1 plus I divided by 1 minus I to the power n. We can write it simple that 1 plus I divided by 1 minus I into multiplying and dividing 1 plus I in 1 plus I. Okay, numerator and denominator 1 plus I, we are multiplying in both numerator and denominator. Okay, so as the power is n, we keep it same. Now simply it will be 1 plus I square and 1 square minus I square, a plus b whole square, and it is a square minus b square, so whole to the power n. Now we can a plus b whole square formula में put कर दो a plus b whole square formula 1 square plus I square plus 2 into I into 1 divided by 1 square is 1 minus I square is nothing but plus 1. Okay, whole to the power n. Now we can write it as, which implies 1 plus I divided by 1 minus I to the power n is nothing but 1 square is 1 plus I square is nothing but minus 1 and plus 2I divided by 1 plus 1 is nothing but 2, whole power is n. Okay, now 1 plus I divided by 1 minus I whole to the power n is nothing but 1 minus 1 plus 2I by 2. So 1 will be cancelled and 2 will be cancelled, so we will get 1 plus I by 1 minus I whole to the power n equal to I to the power n. Now in question we have given that
1 plus I divided by 1 minus I whole to the power n equal to I 1. So 1 equal to I to the power n, but we know that I square equal to minus 1, I square whole square equal to 1. So I to the power 4 equal to 1, but here we get that I to the power n equal to 1. From here and here we get that n equal to 4. So D, option D will be the correct answer. It is very easy calculation. समस्ते एटा बुझी जाइथिबे। आई होप सो कि एटा बहुत इजी थिला, इजी कैलकुलेशन थिला, समस्त बुझी जाइथिबे। नाउ कमिंग टू द क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 इज आस्किंग दैट e to the power x plus e to the power y equal to e to the power x plus y, and then dy by dx. We have to calculate that at 2 and 2 means at point x equal to 2 and y equal to 2, we have to find out dy by dx equal to how much. So first of all we have to calculate dy by dx. So differentiating both sides, differentiating both sides with respect to x, we get what we get, e to the power x into derivative of e to the power x with respect to x is e to the power x plus e to the power y into e to the power y, derivative of e to the power y with respect to x is e to the power y into dy by dx equal to derivative of e to the power x plus y is nothing but e to the power x plus y into derivative of x plus y is, that is 1 plus dy by dx. Now we can write this equation as e to the power x plus e to the power y dy by dx equal to e to the power x plus y plus e to the power x plus y dy by dx. Now simply we have to simply solve this equation. Okay, e to the power x minus e to the power x plus y equal to e to the power y minus plus e to the power x plus y dy by dx. It is minus achieved. So now calculating this, we get dy by dx, we will get dy by dx equal to e to the power x plus e to the power x plus y divided by e to the power x plus y minus e to the power y. So we can simply write it as e to the power x common निकले तो 1 plus e to the power y, we can write it as, so e to the power y common निकले e to the power x minus 1. Now putting the values of x and y, that is 2, we are getting that e to the power 2 into 1 plus e to the power 2 by e to the power 2 into 1 e to the power 2 minus 1. Every it cancel हो and cancel हो आंसर हो -1. निजे एटा ट्राए करेंगे खाता पेन मु जिते भी जहाँ भी सल्व करुच्ची निचे खाता पेन सल्व करेंगे, सल्व कले मिल जाए सहज जापर। तो यहाँ आउे कर दूचे e to the power 2 into 1 plus e to the power 2 divided by e to the power 2 into e to the power 2 minus 1. तो ये जिनसटा यहाँ कैंसल हो एंड यहाँ इज नथिंग बट माइनस ऑफ एतिकी। ओके, सो यहाँ होगा -1 -1 केमती है होप यहाँ समस्त बुझे, बहुत सिंपल जिनस, सिंपल कैलकुलेशन। ठीक अच्छे, यहाँ को जब आम माइनस ये कमन नहीं जा तो आम ये जिनसटा ये मिल, सो -1 ये गला, तो बी इज द आंसर। ओके, now coming to the question number 5, if a complex number is in third quadrant then its conjugate will remain in co-quadrant रहिबो। तो we have to find out, okay, simply to find out the quadrant we have एटा हमको गिवन अछि कि कॉम्प्लेक्स नंबर टा थर्ड क्वाड्रेंट अछि। तो थर्ड क्वाड्रेंट पे हमें सिंपली z इक्वल टू -a -
IB. There is a formula. Okay, এটা একটা formula আছে z equal to minus a minus b for third quadrant. Third quadrant पे এটা একটা formula আছে. Now to find out the quadrant z bar, we have to calculate the z bar. Z bar is nothing but minus a minus a arrow bar. तो arrow bar कितने होगा ना minus a plus IB, and it is the formula of second quadrant. So answer will be second quadrant. Okay, it is very simple. Now coming to the question number 6. Question number 6 is asking that integration of minus 3 to 3 ax square plus bx plus c dx does not depend on a b c none of this. तो ये जो इक्वेशनटा कहाँ पर डिपेंड करूनी तो हमको सेटा फाइंड आउट करने को पड़ो. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज एन इवन फंक्शन and bx is an odd function. So we know that integration with limits minus 3 to 3 of bx dx will be 0 because it is an odd function. So integration of bx dx will be 0. So a equation does not depend on b. Okay, answer will be a, option number A, and answer is B. Okay, now coming to the question number 7. Limit n tends to infinity 4 to the power n plus 3 to the power n divided by 4 to the power n minus 3 to the power n. We have to calculate it. Just is equal to केते होबो हमको कैलकुलेट करियर अछि. जस्ट तो कैलकुलेट करिया पे हम एटा को एमति लिख परिबा लिमिट n to infinity. हम एठी को करि परिबा ना 4 to the power n को कॉमन नहीं परिबा. 4 to the power n को कॉमन नहीं करली. Now we can write it as 4 to the power n हम कॉमन नहीं जेचे so 1. तो एठी एटा को केमति लिखि परिबा ना 3/4 to the power n लिखि परिबा प्लस 1 माइनस एटा हम 4 to the power n नहीं जेचे so 1 minus 3/4 to the n. तो मैं एमति कहीं के लिखिली ना एठी हम 4 to the n नहीं गले कॉमन नहीं जाए. आइदर 4 को कॉमन नहीं परिबा किंबा 3 को कॉमन नहीं परिबा कहीं ना बोथ नंबर्स आर इन बोथ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. सो एमती नेला हमको कैंसिल करिया को इजी जीवो एंड एटा जहां भी ओके समथिंग टू द पावर इंफिनिटी इज नथिंग बट 0. सो 1 plus 0 by 1 minus 0 it will be 1 by 1. It is 1. Answer is 1 and option D is the correct answer. Now coming to the question number 9. The function fx equal to e to the x and from r tends to r. Okay, function fx equal to e to the x where r tends to r. So f dash x equal to e to the x. Derivative of x with respect to x, e to the x the derivative with respect to x will be same e to the x, and e to the x always positive. So e to the x is not negative. Okay, it is not negative. Negative means it is not negative means it is into. Okay, it is into means 1 and into will be the answer. ठीक अछि. It is not negative means negative नुहे means एटा हला into and into means answer होची 1 and into. एठा कोनोसी मे 1 and into हबनी answer हेजिबो 1 and into आइबो answer. Okay, now coming to the question number 10. Let fx equal to integration of 1 to x sin t dt. We have to find out limit x tends to infinity f dash x equal to how much. So here we have to now derivative differentiating both sides with respect to x, we get it will be sin x by x. It hochi by Leibniz rule. Okay, there is a Leibniz rule saying that when integration जेतले एमती इंटीग्रेशन थिबो 1 to x लिमिटेशन थिबो and sin t by t एमती केस रे हम एटा डायरेक्ट sin x by x हिजबो. ओके, एटा होची Leibniz taking limit x tend to infinity f dash x equal to limit x tends to infinity sin x by x
we get that okay, something by infinity is nothing but 0, so answer will be 0 and option A is the correct answer. It is very simple, in only 2 line or 3 line answer get. So now coming to the question number 11, order of the equation 1 plus 5 dy by dx to the 3 by 2 equal to 10. Okay, the equation is 1 plus 5 dy by dx all to the power 3 by 2 equal to 10 dy dqy by dx cube. Now squaring both sides, we get squaring both sides 1 plus 5 dy by dx cube হয়ে যাব এটা and 10 square into dqy by dx cube square. So here order is 3. Okay, the highest differential केते थर हाईएस्ट डिफरेंशिएशन हेची केते थर हाईएस्ट से डेरिवेटिव कराइची तो जो भी इक्वेशन रो ठीक है जोटा भी हमें देखो जे ऑर्डर काढुचे ऑर्डर ऑफ द इक्वेशन जेते हमें काढुचे तो सेते देखियार अछि कि से इक्वेशन रो जोटा मैक्सिमम डिफरेंशिएशन मैक्सिमम केते थर सेटा डिफरेंशिएशन कराइची एठी मैक्सिमम 3 थर डिफरेंशिएशन कराइची सो ऑर्डर एठी 3 ही गला तो इट विल बी वेरी इजी अछि वन लाइन आंसर. Now coming to the question number 12 number question is asking that 100,101 base 2 will be what. तो एटा हम कैलकुलेट करि परिबा तो फर्स्ट 1 परे हमर 1 2 3 4 5 5टा डिजिट अछि सो 1 into एटा बेस 2 अछि तो हम करिबा 2 to the power 5 1 परे 5टा डिजिट अछि सो 1 परे हमें 2 to the power 5 कले प्लस तापर 0 अछि एठी तो 0 into 0 पर 4टा डिजिट अछि तो 2 to the power 4 plus again 0 into 2 to the power 3 plus again 1 into 2 to the power 2 square plus again 0 अछि into 2 to the power 1 plus again 1 अछि into 2 to the power 0. तो এটা calculate 2 to the power 5 is nothing but 32 plus 0 into something is 0 plus 0 into something is 0 plus 1 into 2 square is nothing but 4 plus 0 into something is 0 again plus 2 to the power 0 is nothing but 1 and 1 into 1 is 1. So now 32 plus 4 equal to 36 plus 1 equal to 37. 37 is the answer. Option number A is the correct answer. Now coming to the question number 13 number question is asking that the solution of d square y solution of d square y by dx square equal to e to the minus 2x. Solution means we have to calculate how much y, we have to calculate y. Okay, simply solution पचार जेतले तो हमको y कैलकुलेट करियर अछि. Y कैलकुलेट करियर अछि मींस हमको डबल इंटीग्रल करियर अछि. तो फर्स्ट इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स we will get dy by dx equal to e to the power minus 2x divided by minus 2 and minus 2 plus c1 again integrating both sides we will get y equal to e to the minus 2x divided by minus 2x into minus 2 into minus 2 that will be 4. Okay, plus 4 plus c1 the integration of c1 with respect to x is c1x plus c2. The answer is this much is the answer, that is the option number e to the minus 2x 4 plus c1x plus c2. option number A is the correct answer. So it is very simple, only हमको दिथर ही इंटीग्रेशन कर ले and हमें आंसर पे कर ले. Now coming to the question number 14, the least value of 3 sin square theta plus 4 cos square theta. Least value माने least value means minimum value of 3 sin square theta plus 4 cos square theta. तो हम इटा काढी परिबा 3 sin square theta plus 4 cos square theta हमको पचाचे least value काढियार अछि. So 3 sin square theta plus 3 cos square theta plus cos square theta हम एमती लिखि परिबा. एमती लिखिले आरो मेन रीजन होची 3 into sin square theta plus cos square theta plus cos square theta एमती लिखिले we know that sin square theta
plus cos square theta is nothing but 1. So now 3 into 1 plus cos square theta, we get 3 plus cos square theta. So एठी हमको पचारची द लीस्ट वैल्यू केते हबो, तो लीस्ट वैल्यू हमको फाइंड करिया पे we know that minimum value of cos square theta is 0. ओके, मिनिमम वैल्यू हमें सब cos square theta को 0 नुए, तो एठी हमें अज्यूम करले cos square theta 0. सो द वैल्यू होची लीस्ट वैल्यू होची 3. तो ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट आंसर. Now coming to the question number 15. Question number 15 is asking that solution of x plus 2yq into dy by dx equal to y. Now simply taking dy by dx into right side, we get that x plus 2yq equal to y into dx by dy. Now dividing y in both sides, we get dx by dy minus x by, here we divide x by y and taking हमें x by x रे y डिवाइड करले एंड ए टर्म टा को राइट साइड कर देले. ओके, तो x by y इक्वल टू राइट एटा लेफ्ट साइड थिला तो सेटा सेम ही रहला, एटा हे गला 2y स्क्वायर. y क्यू रे हमें डिवाइड करले y, तो दैट इज 2y स्क्वायर. नाउ it is a linear form, it is a linear differential equation. Okay, where here p is equal to minus 1 by y and q equal to 2y square. So if equal to, तो हम एठी if काढी परिबा इजीली. ओके, हमको p q जाना गली गला, तो इंटीग्रल फैक्टर if हमें काढी परिबा आराम से. if equal to e to the power integration of, okay, minus p integration of p, तो integration p is nothing but minus 1 by y dy. ओके, तो इटा हमर हो गला e to the minus log y. e to the minus log y is nothing but minus 1 by y. तो हमें एटा को लिखि परिबा एमतिया कि तब x into minus 1 by y इंटीग्रल फैक्टर को हमें एटी पुट करूचे, तो एटा को हमें एमति लिखि परिबा 2y स्क्वायर into minus 1 by y dy minus c. ओके, तो ये गला माइनस x by y इक्वल टू माइनस इटे हमें देले माइनस इंटीग्रेशन ऑफ 2y dy minus c. सो माइनस x by y इक्वल टू minus 2 into y square by 2 minus c. तो ये माइनस हमें काटी देबा जदी, तो वी गेट दैट सिंपली एठे y काटी देले एंड एठे y टा एपटू मल्टीप्लाई कर देले, x इक्वल टू y क्यूब बाय 2. ओके, 2 कैंसिल हो जाइए, हमर 2 भी कैंसिल हो जाइए, तो हमर एठे y इटा y क्यूब y एपटू मल्टीप्लाई हला लेफ्ट साइड बसी की y क्यूब सब नेगेटिव टर्म गुडा पॉजिटिव हो जाइए, y क्यूब प्लस c गला. ओके, तो एति की सॉरी c एंड y एठे मल्टीप्लाई होबा cy, x इक्वल टू y क्यूब प्लस cy हो गला, तो एति की टर्म रहइबो, एटा ही हमर आंसर. तो ऑप्शन नंबर s इक्वल टू y क्यूब प्लस cy, ऑप्शन नंबर a is the correct answer. Now coming to the question number 8, जोटा मु ओमिट करथिली, क्वेश्चन नंबर 8 टा मु ओमिट कर देथिली, छाडी देथिली. तो 8 नंबर इज आस्किंग दैट f r tends to r, where if fx equal to sin x and g r tends to r, gx equal to x square. Now you have to find out fog of x equal to how much. So fog x is nothing but
f of g of x, function of g of x. So f of g of x is nothing but x square. Function of x, we know that function of x is equal to sin x, and function of x square will be sin x square. Simply the answer is sin x square. तो ये किसी ऑप्शन दिया जाएनी, तो आंसर sin x square हम. तो ये थिला टोटल 15टा क्वेश्चन मुझे कवर अप कर देछि. होप सब तक 15टा क्वेश्चन भलसे बुझी जाइथिबो. तो एते मेहनत करिके क्वेश्चन अरेंज करूछि सब तक जहाँ भी रहिबो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स एंड बायोलॉजी सब क्वेश्चंस अरेंज करिके सब दिन रेगुलर क्लासेस चलिबो. तो जो मैंने भी जॉइन करेंगे चाहूँगी तो जॉइन करेंगे और सांग मान सहित निहत भिडियोटी को शेयर करदेवे. तो से भी जदि जॉइन करने चाहूथे तो से भी जॉइन करेंगे. एंड ओजेई 2021 एग्जाम जोटा रोचे बहुत पाखे आसला आ 2 मास होती. तो प्रिपेरेसन भी आम जोरदार करवा. 10टा सेट एटलिस्ट करी गले निहत भाव में एथि क्वेश्चन आसो. मे बी सेम क्वेश्चन न आसिले भी जोटा भी जो यही टाइप रो ही क्वेश्चन आसो. फॉर्मूला सेम रहिबो, बस वैल्यूज डिफरेंट रहिबो. तो ये टाइप रो क्वेश्चन आम 10टा सेट करके जीवा निहाती भाव में एथि क्वेश्चन आसो. एंड समस्ते जो मैंने भी गवर्नमेंट सीट प्रिपेरेसन कर गवर्नमेंट पढ़ाई इच्छा रखुंट तो से निहाती भाव में गवर्नमेंट पढ़ी पारे. गवर्नमेंट गोटे गोटे सीट मिल जाए आराम से. तो थैंक यू फॉर वाचिंग. जय जगन्नाथ.